background, wesen ne background ami kon. Ami wor ewe wokisin non Pwan 27, wokisin 40. Era me kefin ewe kapas, ika pun ewe Noun Kot epwe teti won irapenges. Nupwen Jises ei irapenges, me kefin won irapenges, a apasa, ika pun ewe Noun Kot epwe teti won irapenges. Oupwe sinei pwe iei ewe enemy tactic. E fiti God says, the enemy put question mark nesor. E poputa non puken Genesis, Setan epwe etto atupuwe David, epwe apasa, met Kot a apasa, kesap touch ena fengen. Sia pwan tonong non an Jises a papatais, ewe mongungu a apasa, iei nei we, noun unusen achengicheng, ua pwapwa ren. Martin Luther, e sukuna, Jesus was led by the Spirit into the desert, an epwe pwan tou sossot ren ewe Samon. An ewe Samon epwe tou sossot, epwe question-ini io Jises. Ika pun en ewe Noun Kot, epwe wini ekkei pilawa, ekkei fau pilawa. Whatever the enemy do, epwe question-ini ewe kapasen Kot. Nupwen Jises a irapenges, iwe iei ewe mongungu a pwan tou. Ika pun en ewe Noun Kot, epwe teti won irapenges. But Jesus did not get down from the cross, but he did something far greater than getting off the cross. On the third day, Jesus raised from the dead. It's far greater than getting off the cross. Ewe mano me iasala, iei ei kapas allim. Ewe mano manausefan, are iei namanam, iei tutu. Jises a kan ereni Piter, unu me Setan a ia non mangi ewe nonu. Pwe nupwen ren Piter, e kan ekos, e kan era pun en John Baptist, ekos e pwan era pun en Jeremiah, ekos e pwan era pun en Elijah. Ekos e kan era en emon soufos. Nge Jises e kan apasa ngeni Piter, en io ka era ngang io? Ewe kapas eis a become person. Who do you say that I am? Sia sinei poraus, Piter e kan apasa, en ewe Noun Kot. Jises e kan apasa, ka feioch pun esap fituk me cha repwe pung me Semei we non nang. Mwirin non, Jises e kan apasa ei fite kapas. E kan apasa, upon this rock, Peter, I will build my church. Pwe ena church Jises e kan apasa. Based won ewe confession an Piter pwe iei Jises ewe Noun Kot, iei ewe church. E kan establish ewe church. Iei ewe church Jises e kan apasa, ewe church mi echipechek ngeni chon non Juta. Are pwan ewe church mi nongonong, ewe church will build won, and the gates of hell shall not prevail against it. Ewe nongonong, ewe ngang sia kot won. Iei ewe mano, ewe iasala, ewe manausefan an Jises Kraist. Jises ewe Noun Kot. But the great news, ei manausefan, mano manausefan an Jises, are preached to all over the world. But Jises a kan aiti ngeni ewe chon kaeo pwe epwe apwalapwala unusen fonufan. Sia tonong non Foffor sopun 10. A wor ena poraus non ei mwan itan Cornelius. Ara, ei mwan itan Cornelius, emon chon iotek ngeni Kot, emon chon fangafangoch. Nupwen ewe chon aewin a pwari ngeni Cornelius, a kan apasa, kopwe send ren Simon pwe epwe aiti ngonuk met kopwe fori. Sia sinei poraus, Peter a feito apwalapwal ngeni chon nonukon Cornelius. Met ngang mochen upwe aiti ngenikemi, ei gospel, chon lang ese permit repwe uwei. Kot ese permit ngeni chon lang repwe uwei kapas allim. Chon lang ese kiri fosun ar kapas ren auchea. They don't know what is it like to be forgiven by the blood. Iei popun a fich, Kot a ngenikich ewe privilege, aramas, kich chon mefi kas ren auchea. Amen. Praise God. Iei popun a fich kich meinisin, sia chon winiti ren Kot, ei kapas allim, ei manamanan Kot. Ewe manaman, a kan ewe Kot sise weri, a wini ngeni emon aramas, a sokun, sokun, sokun kich, o katan nefikach. But the same matter, nupwen emon epwe luku ei kapas allim, pwan ewe kapas allim mi manaman, mi wor ngasangasan Kot lon, epwe pwan awini aramas, pwan tufichin noun. Iei ei manamanen Kot sipwe kori non ei ran ikenai. ngeni, ua fiti.